kugendera kwimanya kurwase kaunti ya Nyamira kire serikali herigetie guikirania chira chiaye cyo kubarigeria na kubaigora mabaga chigasi abasaya na monase chinse cheisco nigo murobirio oenekiwa ase kaunti ya Nyamira sabasaya baesokia subunge na kuerikia erigo chikonyora amabagayo yechigasi kurendo mwarimu omonene bwe skuru ya the Nyamira National Polytechnic omanyekere una James Kinara nigo boigaruro kuboria gochia sabasaya bu anamono gweso ya ase chi Polytechnic echiga na konyora chikosi chiga chia maboko echo chirache kobakonya nemo na sokonyora ribagari ritangani hase chigasi echo chechinse chisiko bunago tumanyumuri kito Polycarp Okara Numuroberio hoyo nyara kobago goikiranwa amona abantu abange kurwase chinsemo elio goikirania ekerenga gya serikali yo kubaira abantu chinse chabo arabu elio gukora emirimo ya maboko. Serikali ya the Arab Emirates na Dubai bachire koligia abantu bali babwate skill bachigokora chigasi ngumbu ntonno mogo sana nga abana bachira abange kurwase kenyoro na kurware elinde banyore chigasi chiga chiyogo chigokora egasi Dubai na Arab Emirates gagukwana hamo na bali kemangana maiya umwalimu munene w'eskuru yiga ya the Nyamira National Polytechnic James Kinara igo agendere ko bwagusegeta abayuri kwene kibunango some bale abana babo chikosi chia magoko asarire uboita bwe chikosi chiga na kwa industrialist country weiko ikanenga no bwate abantu babwate technical skills because industries is the mother of development and the development can only come if there is a very good labor force technically productive. Kinara nigagendere ko bagakwerera ubuyawe chikosi chiga cha maboko na kubabuli abebuli kubaleta abana na nene bali batanyora chigiredi cha university elio kunyara ko bagwenyorera chikosi cha maboko ejuchira abakonya samatuko alebosyo abana abayiga bakolete form 4 umwaka olio era amatemo abona asogete chanywali ejeiga konyo ngwanyorete chiponji icho kwa ende university kwanyorete chiponji less than C plus inchu minyoka ne chimbero chinene oiche Nyamira National Polytechnic togokonye osoe obe registered na KUPS elinde serikali ewakanire fees no toikana nga tobwatie fees yons ko bwata enke ositobwati pi inchu okwane na inchu elinde togokonye na yebwe konye asa matukali mutu okwana bwegekere kyo nigagendere ko bagakuboria ebara ensera koroisi wasayiga eyura konyo bosombi na boigo ogwete ko kuyaho chase eskure yiga weterabu college yaito ye Polytechnic ya Nyamira National Polytechnic ne ready kokina mono uchia igoro if we can be assisted konyora eparengia Wood Road Network ekiagera abande kurubarare akero baikire banyora nga college yaito igera so goikaime igere gasi enkongusana eginko reporter getaseni kya obwanjete kya getembe kuriga aseskuri yiga ya the Nyamira National Polytechnic imeye bunge ya North Mogrange County Nyamira inchi gongoro kwa Polycarp Okara.